Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgre-o gital kuliaha. Freng Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Na·a 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko ra·na tangka dongjaoba jajrengnabe, 40,000-niko 10,000 ba 15,000 man·enga. Brena gita call ba WhatsApp ka·bo. Meghalaya a·dok gimikon NPP-na balwa balengani gimin election-o chena gita ka·donganirang bata ineba Conrad K Sangma aganenga. Meghalaya a·dok gimiko vote on·giparangko isapani mijal walni 10 bajiona kingking 85.17% ong·a ineba koborna uiata. Ianike ong·genchimoba iana skangde 5 bajiona kingking 74%-san ong·aiachim. Bike cha·ugipa manderangko Manipur a·doko rim·na gita man·aha. Me·a bi·sa saksako kal·ake basa knate roa baksana, uko drae til·eke kal·ake roaha. Bi·sa saksako ma·a baksa tumiting somaio hospital-o achak mangsa balangenba so·otegala. Rimchaksoa na·simang sakantinion da·alni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia koborrangko knasona gita man·enga. Koborrangko an·ching joljol knasokna. Garo Hills-ni bang·a bakrangon ba Meghalaya a·dokni bang·a bakrangon da·o National People Party dolna chakgipa manderang bang·batahani gimin NPP dolrang da·o Meghalaya a·doko namen bang·bata biaprangko chena gita ka·dongsoani donga ineba Conrad K Sangma vote pu·na gita re·baani somaio manderangna talatangaha. Sombal salni bako NPP-ni National President aro a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma South Tura Constituency-ni Walbakgre polling station-ona re·angani ja·mano ua kobor ra·tonggipa manderangna indake talatanirangko on·engaha. A·songni Prime Minister Narendra Modi-ni Turaona re·bae manderangna agan prakani somaio 60,000 manderangni re·bae BJP-na chakpanirangko on·ahani gimin, sing·on a·songni Prime Minister Narendra Modi a·dokna re·baa ong·ode, bang·a manderangan uni agan prakanirangko knana re·batilaigen, aro ian ong·rong bewalsan ong·aia, indiba election-ni result-kode joltangni manderangsa rae on·gen, ian constituency-ni gadangosa ong·aia ineba Sangma kobor ra·tong manderangna aganangaha. An·ching election-ko niatgenchimode nikna gita man·gen, da·o dipat anga bang·bata biaprangon namgipa balwarangkoba knasoanirangko man·enga. Ia assembly election-oba BJP bang·bata seat-rangko chena man·taijoa ineba ua an·tangni chanchianirangko parakataha. Trinamool Congress TMC ba a·doko jal su·na gita somairangko nangkugen, ianike vote-rangni pipraanira ia election-o NPP-na namgnisa ong·skaa. Election-na campaign ka·angani somaio NPP-ni kosako BJP-ni dilgiparang chong·motan a·songni Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah-ni matnange agangiparangni bidingo sing·sandianirangko dakon, election-ode pangnan political dolrang doltangni gitasa susaengani gimin matnanggrikanirangkode dakaia aro agananirangkode aganaia ineba NPP-ni National President aganangaha. Chinga pangnan election-o an·tangtangni gitasa susae donga, aro election-na campaign ka·ani somairango dolsa dolgipani kosako matnanggrikanira maming gital katta ong·ja, ian ong·rong bewalsa ong·a ineba aganangaha. Minggipin kobor, mijal walni bakona kingking isap ka·anirangko dakenba isapani ja·mano Meghalaya a·dok chu·gimikko 85.17% ong·e vote on·na ong·katgipa manderang donga ineba koborna uiataha. Jeon 5 bajiona ra·genchimode ian 74%-san Meghalaya a·dok gimikko vote on·giparangko segatani ong·kuaiachim. Indiba walni 10 baji ba 11 bajiona kingking vote on·na re·angkugiparang dongkuani giminba, line dakgiparang dongkuani gimin, ia biaprango namen tangdobatanirangko nikna gita man·jok ineba Chief Electoral Officer FR Kharkongor aganangaha. A·dokni manderang ia changoba vote on·na ong·katgiparang namen tangdoa, aro tangdoanirangko isapgenchimode mitam bakrangosan komianirangko nikna gita man·engaha. North Tura aro South Tura biaprango 5 bajiona kingkingde namen tang·onanirangko nikna gita man·aiachim ba targriksan ong·aiachim, indiba ja·mano walni bako tangdoanirangko ia biapoba nikna gita man·skaha. Nang·ni service-ko na·a sana tangka dongjaoba jajrengnabe, nang·ni service-ko na·a MHIS card-chin Narayana Hospital sana man·aigen. Nang·ni service-ko sana gita kamo on·enggipa number-ona call ka·bo. North East-ni bang·bata biaprangon bike cha·ugipa manderangni tangdobatanirangko nikna gita man·engon, mijalsani bako saksa bike cha·uanio jak donggipa ba bike-rangko dingtang dingtang bakrangoniko cha·una jotton ka·enggipa manderangko rim·na gita man·engaha. Ia mandera batanggimin sal somairango crore 2-ni batpilen bike-rangko cha·ue ra·gipa mande ong·achim. Ian ja chibongani gisepo iandake bike-rangko cha·una man·ani ong·a ineba koborna aganangaha. Ia obostao jak donggipa manderang sakgnian rim·ako man·aha aro dos dakgipa manderangko rim·na gita sandikuenga ineba police officer-rang aganangaha. Sakgni rim·a man·gipa manderangara ian bike cha·una bilongbatsranggipa ong·a ineba Manipur a·doko koborna uiatanirangko man·soenga. Ia manderangni jakkalgipa master key-ra dingtangtang bakrangona ianike jakkalna man·gipa ong·a. Jeon gimik bike ba garirangkon master key-chi uamang start ka·enba jakkalna man·ronga. Aro uamang dingtang dingtang ATM-rangonikoba tangka paisarangkoba gipin tangkarangko ra·seke katna chonkaronggipa mande ong·a inenba koborna u·iataha. Chinga ianigipa niamgri kam ka·anirangko rakenggipa manderangni kosako raka ja·kurangko re·na gita basakonin senge dongenga inenba Superintendent of Police Imphal West District-ni mijalsalni bako u·iataha. A·dokni manderangna namgnirangko on·anian chingni mongsonggipa kam ong·a. Chinga ianigipa sruksruk kobor on·atako man·sogenchim ong·ode, ianigipa manderangni kosako raka ja·kurangko re·na sengen dongenga inenba SP u·iataha. Namgija kam ka·giparangko an·ching mamung saloba donna nangchongmotja, aro uamangko bakan parake on·na nanga inenba SP u·iataha. Delhi songjinma dingtang dingtang dakgipa obosta ong·anirangko knasona gita man·engon, Jahangirpuri biapo ba area-o me·a bi·sa saksako doke saknate roa baksana, ia me·a bi·sako rape ka·anirangko knasona gita man·aha. Ianigipa obostarangko an·ching February-ni 24 tarikon ia biaponiko knasona gita man·achim. Indiba chu·gimik ia obostani bidingo report-rangko man·gingjani a·selosa ia obostani bidingo ja·kurangko re·na gita man·jaha. Ia obostao jak donggipa manderang saksako ia obostao Protection of Children from Sexual Offence Act 2012-o pangchake rim·aha. Aro je manderangan gipin manderang jak dongachim, uamangni kosako raka ja·kurangko re·na gita chinga kamrangko ka·kuenga inenba police officer aganangaha. Delhi Police ianike u·iatanirangko on·enga. Chingna ianigipa obostarangko salsana skang mangmangsan u·iataha. Jeni ja·man chinga uamangni kosako legal action ba niam gita ja·kurangko re·na gita a·bachengaha. Ia obostani bidingo chinga ja·kurangko re·aniko dakon, dolgni manderangni gisepo gisik rikani ba nanggrikanirangko chinga ia obostao knana gita man·aha. Jeon jatgnini gisepo nangrikesa, ianigipa obostarangko ia biapo nikna gita man·ahachim. Rajasthan a·dokni Jaipur biapo hospital damsao me·chik saksa an·tangni bi·sako an·tang sambao tue donengmiting somoio, achak mangsa re·baenba uni tusimiting somoio, bal kapenba ra·angaha. Ia obostako chu·gimikkon CCTV footage-osa nikna gita man·jok inenba koborna u·iataha. Achakrangni ba rama sorokrango re·rame dongenggipa achak okkrigiparangni ianike bi·sarangko balange chike cha·anirangko an·ching knasona gita man·engon, an·ching simsakna gita nangchongmota, jeon ianigipa obostarangko gipin biaprangoniko an·ching dontonggijan knasona gita man·engachim. Bi·sarangko donram biapo uni roengmiting somoio ba tusimiting somoio ianigipa obostako chagrongna gita nangaha. Ia chu·gimik obostako bi·sani gimani ja·mansa CCTV footage-osa nienba ma·sina gita man·ahachim. Ia bi·sani ma·gipakon Rekha minga, jean an·tangni bi·sani saani giminsa ia biapona rimbachim inenba koborna aganangaha. Ia chingni bi·sani gimani ja·mano chinga ia an·tangtangni bi·sarangko sandina gita a·bachengaha. Iani ja·mansa ia biapo nikjani gimin chinga ong·kate sandion achakni chike galanirangko ia biapo nikna gita man·ahachim. Achakrangni ianike bi·sarangko chike galani ba gipin biaprangni re·bae nosto ka·e galanirangko nikna gita man·batengani gimin hospital-rango namerike simsakchina gita didianirangko on·engaha. Ma·parang an·tangni ka·sabegipa bi·sako gimatna gita nangahani gimin simsak nirokanirangko pilakbatachina gita ia hospital-ko didiangaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsoa sakantini pilakko mitela. Adita somoina skangsa na·simangna pringni bako skanggipa koborrangko parakatmanaha. Nanggitcham na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae rangna gita man·aigen. Pilakko mitela.